ngửa đi. Nhi ơi, Nhi chim kêu sao? Chim kêu sao? Hử? Con mèo, con cat kêu sao? Mèo, ok. How about con cow, con bò kêu sao? Ok. Ngựa làm sao? How about doggy? Chó kêu sao? Chim kêu sao quên rồi. Con mèo cat kêu sao? Meow, ok. How about a cow? Con bò. Con bò kêu sao? Horse. Horse làm sao? Con ngựa. Horse. Doggy. Doggy kêu sao? Chó kêu sao? Hả? Con chó kêu sao? Chó kêu sao? Hay quá. Hay quá. Giỏi quá.